Care ti picchia, stata curva, že stálo kori ima piercing, stabilizova, njuchala, piće. Piće. Čo kurviš? Ti kuriš? Jeee! Čo, jak sa máš, Tivinko? No, ver ma. Vyprávaj hlasnejšie. Verissimo. Čo je, ti koko? Čo tu, Vavor? Uzerám. Uzerám je teda. Tak sú cigánov. Malka ti dám. Tak. A taj spak stromčeku. Ja ti dám. No. Ti máte povedať. Volá, čo povedz. Fuj, Amor! Dobre, kľud. Kľud, Amor! No, hovor, voláčo. Feťák. Čo si hastrbát? Ty hastrbát. Povedz nám, voláčo. Porozprávaj nám o svojom živote. Ochránim ťa. Čo nerobíš? Povedz nám voľačo o svojom živote, Tibinko. Feťák. A čo, porozprávaj nám, Fetíš. Pojeme do rozpráku o nejakom Ríškovi. Áno, chodil si na domy na udová, roky prevala. Dobre, už no, dieťatko, ako ju natrhol. Potom ju má nikto, plakala sa s autom. Petovala, drogovala. Popila alkohol. Natáliu si užívali. Ako dve sestry, lesby. A to je čo? Oko. To je môj rozhovor. No, pijem si. Tibinko, chceš cigaretu? Alebo chceš paka, ti dám. Dám ti filtry, chceš?